Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor ekkán poste, yátoba mor eggúa video clip-e honó lak lak kuthi kuthi maincór sukór faníre wafes aní nofaribóu. Házar házar cóhid ói giyé dé mor adijja Rohingya bái boinnóre wafes aní nofaribóu. Furai de félai dé, zolai de félai dé gór ókkolóre, fara ókkolóre honó wafes aní nofaribóu. Añárar Rohingya koumottún 25 August sirif ek bosóror máze ekbar óde noó, bolke kemor máze haçadde fottí eggúa thaimot 25 Augustor monot uçé. Bedicór máze hítar lati uitar lati hádde hár eggúa woktót, hár eggúa thaimor máze 25 Augustor monot uçé. E zalem duniyainnánor máze zotókkun foijjonto tuñí aññí tarálla hazot no aiyí, hótukkun foijjonto añárar hók añáráre honíkiye fai dito noó. Hétolla añárattún nizoré nize banonnán bicí zoruri. Kintu bilkúl acá hárai no félaiyó. Incáalla añára zaiyum boi eddin ná eddin añárar bafdada dinná nagi haça decót. Never again 25 August.